Oh, wow. What do you think of the ridge, Murphy? Beauty. It's a good wee scramble. It's a lovely day. Happy Easter! Cho antisocial. You cannae beat dinner right oot the pan. Camper van dishes.